Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ uddisessāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa seyya āpatti so āvikareyya. Tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhete vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evameva anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvadeyyaṃ anusāviyamāne sārameṇo santaṃ āpattam nāvikareyya, sampajāna musāvādassa hoti. Kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sāramaṇena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena sante āpatti āvikātabbā. Uddhaṃ kho āyasmanto nisinnaṃ tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nisinnuddesa niṭṭhito. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sakkaccacivaṃ dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā atthiyeyya yathārūpe attanidāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi pīḷosi muḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavaggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sappariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā samādapeyya, abho purisakaṃ tehi minā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti. Iti cattamano catasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, tato aparena samayena samanuggāheyyamāno vā asamanuggāheyyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi. Aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Ye ca bhikkhū aññataraṃ vā aññataraṃ vā bhikkhūhi saddhaṃ saṃvāsaṃ yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikasokavīsatiṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cittena mātugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā venagāhaṃ vā aññatarassa vā aṅgasa-parāmasānaṃ saṅghehi seso. Yo pana bhikkhu attanoviparinatena cittena mettugimmanto dullahe vijahe obheseyya, yathā taṃ yuveyuvatā. Yo pana bhikkhu attanoviparinatena cittena mettugimmassa santike attakāmapāricariyāya vanabbheseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamīdisaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena saṅghehi seso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, attheyya ve purisamataṃ atthemataṃ ceyyattane ve cirattane ve antamaso taṅkhaṇikāyapi saṅghehi seso. Saññācikāya pana bhikkhunā kūṭaṅkārayamīnena assāmikaṃ attuddesaṃ tatrītaṃ pamāṇaṃ tigaso dvedaso vidattheyyo sugata vidattheyya tiriyañcatantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhassa parakkamanaṃ. Aparakkamane saññācikāya kūṭaṅkāreyya bhikkhū ve anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ ve atikkammeyya saṅghehi seso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṅkārayamīnena bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhassa parakkamanaṃ. Sāramphe ce bhikkhū vatthusmaṃ aparakkamane mahallakaṃ vihāraṅkāreyya bhikkhū ve saṅghehi seso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ dosaṃ appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva niyamanaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena asamanuggāheyya, meno ve amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhū ca dosaṃ pattadāti saṅghehi seso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ dosaṃ appatīto aññabhikkhiyassa adhikaraṇassa kiñci pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva niyamanaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāheyya, meno ve asamanuggāheyya, meno ve aññabhikkhiyañce koci tisso lesamatto uppatinno bhikkhū ca dosaṃ pattadāti saṅghehi seso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanasaṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādāya paggayhaṃ evamassa vacanīyo me āyasmā bhedanasaṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādāya paggayhaṃ adhāsi, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yo vā tateyyaṃ samanuppasitabbo tassa paṭinissaggāya, yo vā tateyyañce samanuppaseyya meno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ saṅghehi seso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vakkavādakā eko ve dve ve tayo veti, evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kañci avacuttha dhammavedi ceso bhikkhu vinayaṃ amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, ciṇṇeti no bhesati, amhākampi taṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā me āyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso na ceso bhikkhu vinayavedi me āyasmantānapi saṅghabhedo ruccittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho samodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yo vā tateyyaṃ samanuppasitabbo tassa paṭinissaggāya, yo vā tateyyañce samanuppaseyya mene taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ. No ce bhikkhu paneva duppajacceti kho hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti, memmaṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ ve āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadatu sahadhammena vadanti sahadhammena, evaṃ saṃvatteyyahi tassa bhagavato parisāyatīti aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva bhikkhu heyyo vatthati. Yasmintu pisittabbu tassa parinissagge heyyo vatthati. Yañce samanupassehiyamhi no taṃ parinissajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ. No ce parinissajjeyya, saṅgītiseso bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā kulatussa kho pāpasamācāro, tassa kho pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca tena tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho āyasmato kho pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca yasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatāya, yasmā imamhā vāsā haranti. Idha vā se vocāmi, no te bhikkhū evaṃ vatteyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisaṃ ekāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti, ekaccaṃ evamassa vacanīyo: Me āyasmā evaṃ avaca: Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho āyasmato kho pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca yasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatāya, yasmā imamhā vāsā haranti. Idha vā se na te evañca so tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhū heyyo vatthati: Yaṃ samanupassitabbo tassa parinissagge heyyo vatthati. Yañce samanupassehiyamhi no taṃ parinissajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ. No ce terasa saṅgītisesadhammena paṭhamāpattikā cattāro heyyo vatthatiyākā. Yesaṃ bhikkhū aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāva tehañcenaṃ parajjhāti, te tāva tehañcena bhikkhunā parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariñcārataṃ bhikkhū menatāya paribbājitabbañca. Na menato bhikkhu yathaseyya vīsatikaṇṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo ekenapi ce ūno vīsatikaṇṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ te ca bhikkhū girāhā ayaṃ tattha samijjhāya. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi. Saṅgītiseso tesaṃ niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu methugāmena saddaṃ eko ekāya raho pariyājane āsane alaṅkammaniye upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammetaṃ aññatarena vatteyya pārājikena vā saṅgītisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu pariciṇṇamino tiṇṇaṃ dhammetaṃ aññatare saṅgītisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vatteyya, tena so bhikkhu kāretabbo ayaṃ. Na heva kho pana pariyājanaṃ āsanaṃ hoti nilaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti methugāmaṃ duṭṭhullāhi viccāhi obhāsetuṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammetaṃ aññatarena vatteyya saṅgītisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu pariciṇṇamino tiṇṇaṃ dhammetaṃ saṅgītisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vatteyya, tena so bhikkhu kāretabbo ayampi dhammo aniyato. Uttattha kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Dutiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitā ceva rasmā bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine eka dhāretabbaṃ taṃ āsakkammayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā ceva rasmā bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhu sammadeyya. Niṭṭhitā ceva rasmā bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khappameva kāretabbaṃ. bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa paripūreyya satteyya paccassoya. Tato ce uttaraṃ nikkhipeyya satteyyapi paccassoya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāyaṃ akaudāpeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivaṭṭakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Gahapatiṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā dantavā pavāreyya santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ. Tato ce uttaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā addhānammaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā sādhu vatammaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannam aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi addhānammaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vatammaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi acchādetha ubho vā santā ekenāti kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ricce vā riccabhuggo vā brāhmaṇo vā gahapatikā vā dūtena pahīneyya iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā addhānammaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddisaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso ti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ choditabbo sāritabbo attho me āvuso cīvarenāti dvattikkhattuṃ chodayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipāteyya. Iccetaṃ kusalaṃ catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamantahibhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamantahibhūto uddissa ṭhātamāno taṃ cīvaraṃ abhinipāteyya. Iccetaṃ tato ce uttaraṃ veyyamāno taṃ cīvaraṃ abhinipāteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipāteyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ tattha samaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhitabbo yaṃ kho tumhe cīvaracetāpanaṃ pahīnatthānataṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti yuñjantāyasmanto sakaṃ ayaṃ tattha samīciṃ. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomena navaṃ pana bhikkhunā dvebhike suddhakāḷakānaṃ eḷakalomena ādettabbe tatiyaṃ odiṭṭhānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anadi ce bhikkhu dvebhike suddhakāḷakānaṃ eḷakalomena tatiyaṃ odiṭṭhānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbassa niddhāretabbaṃ orena ce channaṃ vasanaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya aññatra Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisēdanasaṅkhātaṃ pana bhikkhunā kārayamyānena pūrāṇasaṅkhātassa samantā sugataviṭṭhāte atiṭṭhabbe supinakarāya. Anatthi ce bhikkhu pūrāṇasaṅkhātassa samantā navaṃ nisēdanasaṅkhātaṃ kārabheyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhunā paneva adinnamakkapaṭipannassa elakalomini uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbe nippaṭiggahetvā teyojanamaṃ asante hārake tato ce uttaraṃ hareyya asantepi hārake. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomini dhovabheyya vā rajābheyya vā vicchādabheyya vā. Yo pana bhikkhu cittaruparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhābheyya vā upanigataṃ vā sattiyeyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninappakārakaṃ rūpeyya saṃvohāraṃ samāpajjeyya ninappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kauseyavaggo. Dutiyā uddesahaparamaṃ atirekapatodhirītabbo taṃ atikkāmeyya tato nissaggiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcapatthanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetabheyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sappatto bhikkhuparisāya nissajjitabbo yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto pattitabbo ayante bhikkhu patto yāva bhedanīya dhirītabbo te ayantattā samijjhe. Yenīdha pana tāni killinīnaṃ bhikkhūnaṃ parisāya niyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ tāniṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbyāni taṃ atikkāmeyya tato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Meso seso gimhānante bhikkhunā vassikasarīkacīvaraṃ pariyesitabbaṃ atha meso seso gimhānante katvā seso gimhānante vassikasarīkacīvaraṃ pariyeseyya orenattha meso seso gimhānante katvā niveseyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusassamaṃ cīvaraṃ datvā kupito ācantapeyya vā. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ suttaṃ viññāpetvā tañca viyyāhe cīvaraṃ viyyāpeyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapatani vā tañca viyyāhe cīvaraṃ viyyāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tañca viyyāhe upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddisaṃ karotha vuṭṭhatañca apetañca suvītañca supaveyitañca suvilikhitañca suvitacchitañca karotha appeva kiñcimataṃ anupaṭṭhajeyyamiti evañca so bhikkhu vatvā kiñcimataṃ anupaṭṭhajeyya antamaso piṇḍapātamāṭampe. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kate kate mese paṇṇamaṃ bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ tato ce uttaraṃ upavassaṃ kho pana kattikapaṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya seyya ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavasāya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vippavaseyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇameyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyā uddesaho āyasmanto tatthāyasmante pucchāmi kaccattha pārisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhi. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvādē pācittiyaṃ. Avasāvādē pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pattaso dhammaṃ vijjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Methukāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methukāmassa uttarichappañca vijjāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattaṃ anupasampannassa āroceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ khaṇeyyaviya khaṇapeyyaviya, pācittiyaṃ. Musāvāde vego paṭhamā bhūtake mapātapayattāya pācittiyaṃ. Vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake kheyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisaṃ vā kacchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā tappakamanto neva uddhareyya na uddharapeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharapetvā vā tappakamanto anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre ciṇṇaṃ puppupakataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya, yassa sambedho bhavissati so pakkamissanti, taṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhapeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre āhaccappātakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakassa akalatthaṃ paṭikkameyyatthā uddissantānassa pariyāyaṃ apaharite, tena adhaṭṭhatabbaṃ. Tato ce uttaraṃ apaharite bhedetha adhaṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Ciṇṇaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tinaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcapeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtake mavako dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo āvatteyya, suriye bhikkhuniyo āvatteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuno passayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvatteyya aññatra samayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilāne hoti. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo āvattanti, te pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ suppeyya vā suppapeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra, tatthāyaṃ samayo saddhagamaniyo hoti, maggo ca saṅghasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekanāvaṃ abhirūheyya addhugāminaṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ bhikkhunīparibbājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhe, pācittiyaṃ. Saddhaṃ eko ekāyaraho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Āvatavako tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasathapaṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttaraṃ bhuñjeyya kaṇṇabhojane aññatra samayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradanasamayo cīvarakārasamayo adinnagamanassamayo neyyabhirūhanasamayo mahāsamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradanasamayo cīvarakārasamayo. Bhikkhuṃ paneva kullaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūraṃ paṭiggahetabbaṃ, tato ce uttaraṃ dvattipatthapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha samitiṃ. Yo pana bhikkhu buddhavippavarito anatirittaṃ khadaniyaṃ vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ buddhavaṃ pavaritaṃ anatirittena khadaniyena vā bhojaniyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khada vā bhuñja vīti, ciṇṇaṃ asaddhaniyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khadaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khadaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khadeyya vā, yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ majjhamaṃ saṅkhīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni Akileno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attanāmukhasvīraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantaphāṇā, pācittiyaṃ. Catuttho. Yo pana bhikkhu acilakassa vā pārappiccakassa vā pārappicchikāya vā sahatthagāthaniyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Etha bhante pavisesamāti, tassa dīpetvā vā adīpetvā vā uyyuceyya, kacchāvuso na me tayā saddhaṃ kathā vinissajjī vibhāsu hoti, ekakassa me kathā vinissajjī vibhāsu hotīti, etadeva paccayaṃ. Sabhojane kule anupakhajja nissajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methukimena saddhaṃ rahoparisane āsane nissajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Saddhaṃ eko ekāya raho nissajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitassa bhetto samāno santaṃ bhikkhuṃ anabhojja puribhettaṃ vā pacchābhettaṃ vā kulesu carantaṃ āpajjeyya aññatra samayā tathāyaṃ samayo cīvaradinasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ samayo. Akilenena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Seyyathā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanīyaṃ, tena bhikkhunā senayo vasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattate rattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā pālakaṃ vā senavyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, acilakavaggo. Pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulapatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Bhesapeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu akileno visevanepekkho cūtaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā. Yo pana bhikkhu odānadhamme sannāheyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: tiyātha meso seso kumbhāṇḍantevāsanassa paṭhamā mesā iccete attatiyamesā. Akilenasamayo kammasamayo adinnagammanasamayo vetavutthisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇannubhyantakaraṇānaṃ aññataraṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasamaṃ vā anadhicce bhikkhu tiṇṇannubhyantakaraṇānaṃ aññataraṃ dubhyantakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā saddhammanāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuttaraṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhattaṃ vā cīvaraṃ vā nisetanaṃ vā sucīgharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhepeyya vā antamaso hassapekkhāpi, pācittiyaṃ. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammeyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa cinnaṃ tuddūlaṃ ābādhaṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ ūnavisateva sampuggalaṃ upasampādeyya, so ca te ca bhikkhū kirayyahitaṃ, tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ theyyasaddhena saddhaṃ saṃvidheyya ekaddhenamekaṃ paṭipajjeyya antamaso kimmantaraṃpi, pācittiyaṃ. Methukimena saddhaṃ saṃvidheyya ekaddhenamekaṃ paṭipajjeyya antamaso kimmantaraṃpi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhikkhave saddhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi dhamme vutā bhikkhave te paṭisevato nīlaṃ antarāyāya desaṃ. Vacanīyo me āyasmā evaṃ avacanīyo abhicakkhe. Na hi sādhu bhikkhave abbhakkhānaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso antarāyikadhamme vutā bhikkhave alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhu heyyo vā tattheyyaṃ samanuppasitabbo, tassa paṭinissaggeyya, yo vā tattheyyañca samanuppasīyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tathāvidhinā bhikkhunā akattānudhamena taṃ saddhaṃ appaṭinissaṭṭhena saddhaṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddeso. Yathā yeme antarāyikadhamme vutā bhikkhave te paṭisevato nīlaṃ antarāyāyāti, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āvuso samaṇuddesa evaṃ avaca me bhagavantaṃ. Abbhagānanāhi bhikkhave evaṃ vateyya anekapariyāyena āvuso samāno tesaṃ antarāyikadhamme vata bhikkhavatā. Alañca pana te padisevata antarāyāyāti evañca so samāno tesaṃ tatheva paggaṇheyya. So samāno tesaṃ bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ācateke te āvuso samāno tesaṃ, na ceva so bhikkhave satthā appaṭisetabbo. Yampi caññe samāno tesaṃ labhante bhikkhūhi saddhaṃ virattante rattiṃ vinassante. Yo pana bhikkhu cinnaṃ taddhānasiṭṭhaṃ samāno tesaṃ upalāpeyya ve upaṭṭhapeyya ve sambhuñceyya ve saha ve seyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ, sa pana kaveko. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vacameno evaṃ vateyya: Natthāvahaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, ye ve nāññaṃ bhikkhuṃ cātuṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā āññatabbaṃ paripucchetabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha samitiṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vateyya: Sikkhāpatehi uddissehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaddhamessaṃ etena va kho ahaṃ ciṇṇāmi ayampi keḷadhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaddhamessaṃ uddesaṃ āgacchati tattha bhikkhunā tathāgataṃ pātimokkhe uddissamāne kappānāvitobheyyo. Tena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti addheyañca tattha āpādaṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo uttarañca saṃ. Tassa te āvuso alēbhi tassa te dulladdhaṃ yatvā pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atthaṃ katvā manasikarosīti idaṃ tasmaṃ mohanake. Yo pana bhikkhu bhikkhu sakuppito anattamano pahārantatteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhu sakuppito anattamano talasattikaṃ ukkireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena. Yo pana bhikkhu bhikkhu sasañcicca kukkuccaṃ upaddaheyya iti sammuhuttampi aphāsu bhavissatīti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhedanacittānaṃ kalahacittānaṃ vividhibhaṇḍānaṃ upassutaṃ daddeyya yaṃ ime bhaṇḍe santi taṃ sosāmīti etadeva paccayaṃ katvā. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandantatvā pacchākheyya na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinijjhāya katthāyaṃ vattamānāya chandaṃ adatvā samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākheyya na dhammaṃ āpajjeyya yathāsādhu taṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ saṅghikaṃ sahadhammikaveko. Aṭṭhamaṃ. Yo pana bhikkhu raññogatiyā samudābhisattassa anaggantaricake anaggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito antakkhilaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasammatthaṃ ve aññatra ajīriyamya ve ajīvasaddhā ve uggaṇheyya ve uggaṇhāpeyya ve pācittiyaṃ. Ajīriyame ve ajīvasaddhe ve uggahetvā ve uggahāpetvā ve nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha samitiṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gimhaṃ tathārūpā accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimiyaṃ ve dandamiyaṃ ve visāṇamiyaṃ ve sūcigharaṃ kārapeyya pedanakaṃ. Navaṃ pana bhikkhūnaṃ mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve kārayamānena aṭṭhaṅgulapatakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ kulena aññatra heṭṭhimāya āḍanīyataṃ āṭṭhakameyya dosedanakaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve tūlonaddhaṃ kārapeyya uddelanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatthīti sugataṃ vidattheyya tiriyañtiyā dandassa vidatthetaṃ āṭṭhakameyya dosedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupadajjātaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā pamāṇaṃ dīghaso catasso vidattheyyo sugataṃ vidattheyya tiriyaṃ dve vidattheyyo taṃ āṭṭhakameyya dosedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā pamāṇaṃ dīghaso cha vidattheyyo sugataṃ vidattheyya aṭṭhatiyā taṃ āṭṭhakameyya donisa. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya atirekaṃ ve chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatthīdaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidattheyyo tiriyañca vidattheyyo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Navamaṃ. Uttadā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyadhamme tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhi. Dutiyampi pucchāmi parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyadhammā, tesaṃ āgacchante. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavattayā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ tedha, idha odanaṃ tedha, tehi sā bhikkhunī apasāditabbā, apasakkhātā vā bhaginiyā vā bhikkhū bhuñjanti, te ekāsappi ce bhikkhuno na paṭibheseyya taṃ bhikkhunaṃ apasādituṃ, apasakkhātā vā bhaginiyā vā bhikkhū bhuñjanti, te tehi bhikkhūhi gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccamaha asampāyaṃ paṭidese. Yāni kho pana tāni sikkhāsammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sikkhāsammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭisekhāmete. Āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā āciriyame sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ. Utattā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyadhammā, tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Dutiyampi pucchāmi, tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatati sikkhāyadhamme uddesaṃ āgacchante. Parimaṇḍalaṃ nivesissāmīti sikkhā. Parūpessāmīti sikkhā. Karaṇīyasappaṭicchannāntarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyasappaṭicchannāntarāgāre nisīdissāmi. Susaṃvutantarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyasusaṃvutantarāgāre nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīya-okkhittacakkhuṃ-antarāgāre, karaṇīya-okkhittacakkhuṃ-antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīya-na-okkhittakāra-antarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīya-na-okkhittakāra. Karaṇīyaparimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na-ucchaṅgikāya-antarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīya-na-ucchaṅgikāya-antarāgāre. Karaṇīya-appasatto-antarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīya-appasatto-antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīya-nakāyapacchallākaṃ-antarāgāre, karaṇīya-nakāyapacchallākaṃ-antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīya-nabahupacchalākaṃ-antarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīya-nabahupacchallākaṃ, nasīsapacchallākaṃ-antarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīya-nasīsapacchallākaṃ-antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīya-nakkhattaṃ-antarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīya-nakkhattaṃ-antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīya-na-okuṇṭhitaṃ-antarāgāre gami na-okuṇṭhitaṃ-antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīya-na-ukkoṭikāya-antarāgāre gamissāmīti sikkhā. Karaṇīya-napallatthikāya-antarāgāre. Karaṇīya-chappaṭisattesarūpasākacchaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā. Karaṇīya-bhattasaññī-piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā. Karaṇīya-samasūpakaṃ, karaṇīya-samattutikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā. Karaṇīya-khampakavaggo tatiyo. Sākacchaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīya-bhattasaññī sappattānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīya-samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīya-natthupatto amatatvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmi. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo khamayataṃ upādāyīti sikkhā. Karaṇīya na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmi. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā. Karaṇīya neti-mahantaṃ kapālaṃ karissāmīti sikkhā. Karaṇīya-parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmi. Sakkacavaggo catuttho anāhaṭikappale mukhadvāraṃ vivarissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe bhagge bhigge samaṇti sikkhā. Na mukhena byāharissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na paṇḍuke bhaggaṃ bhuñjissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na kapāḷavācetakaṃ bhuñjissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ karaṇīyā. Na hatthaṇaḍḍhunakaṃ bhuñjissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na saddavākārakaṃ bhuñjissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānajjhārakaṃ karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Kapāḷavaggo pañcamo. Na surusurukārakaṃ bhuñjissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ karaṇīyā. Na othanillehakaṃ bhuñjissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na othanillehakaṃ bhuñjissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ karaṇīyā. Na sasaṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Samattaṃ sabhojanappadisaṃyuttā akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na taṇḍapāṇissa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na saṭṭhapāṇissa akalyāṇassa karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa akalyāṇassa karaṇīyā. Na sayanagatassa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisannassa akalyāṇassa dhammaṃ karaṇīyā. Na veṭhitasesassa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasesassa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇ. Na chāvāyaṃ nisīditvā āsane nisannassa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisannassa akalyāṇassa karaṇīyā. Na ṭhitā nisannassa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa akalyāṇassa karaṇīyā. Na appaṭṭhena gacchanto paṭṭhena gacchantassa akalyāṇassa dhammaṃ desessamaṇti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāparisaṃyuttā agilāno caraṃ vā pāsavaṃ vā karissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno caraṃ vā pāsavaṃ vā khelaṃ vā karissamaṇ. Na udake agilāno caraṃ vā pāsavaṃ vā khelaṃ vā karissamaṇti sikkhā karaṇīyā. Tayopaganakā naṭṭhitā pāṭukavaggo pañcasattati sikkhā. Yadhammi tatthāyasmante bojjhaṅgikā ca ṭṭhaparisuddhi, dutiyampi bojjhaṅgikā ca ṭṭhaparisuddhi, tatiyampi bojjhaṅgikā ca ṭṭhaparisuddhi. Sikkheyya naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathadhamme uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāyaṃ sammukhāvinayo dettabbo, sattevinayo dettabbo, amūḷhavinayo dettabbo, padaññāya kāritabbaṃ, yebhuyyasikā, tasapāpeyyasikā, tiṇavatthārakoti. Āyasmanto satta adhikaraṇasamathadhamme tatthāyasmante bojjhaṅgikā ca ṭṭhaparisuddhi, dutiyampi bojjhaṅgikā ca ṭṭhaparisuddhi, tatiyam parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evamettaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathadhamme naṭṭhitā. Uṭṭhattaṃ kho āyasmanto nidannaṃ, uṭṭhattā cattāro pārājikadhammā, uṭṭhattā terasa saṅghiyā, uṭṭhattā dve aniyatadhammā, uṭṭhattā taṃsa nissaggiyā pācittiyadhammā, uṭṭhattā dve navute pācittiyadhammā, uṭṭhattā cattāro pāṭidesanīyadhammā, pañcasattati sikkhiyadhammā, uṭṭhattā satta adhikaraṇasamathadhammā. Etakaṃ tassa bhagavato anvaḍḍhamisaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi samuttaminehi avivadaminehi sikkhitabbanti. Vuṭṭhāruddeso naṭṭhitā. Bhikkhupātimokkhaṃ naṭṭhitaṃ.